Sampai-sampai Rasulullah siap bersusah payah, hék neuplueng lam blang padang mahsyar, menghadap Allah, neujak lakée permohonan bak Allah supaya persidangan cepat-cepat neubuka lé Allah. Meunan neupeugah dalam hadis-hadis Rasulullah. Nabi sayang keu umat dari donya sampai trok uroe kiamat. Lahé neuphon Nabi neukheun ummati. Watée Nabi ka mulai berjuang, Nabi sabe-sabe neupeuingat bak sahabat. Sabe-sabe neubaca, neupeugah-peugah, "Ada orang yang sedang aku rindukan. Aku yakin aku tidak akan pernah bertemu dengan mereka. Tapi aku yakin akan bertemu dengan mereka nanti pada hari kiamat. Aku sangat rindu kepada mereka. Mereka adalah kekasihku," kata Rasulullah. Sahabat neuteumanyong, "Man hum ya Rasulullah? Siapakah orang-orang yang engkau cintai itu? Kecintaanmu itu siapa ya Rasulullah?" "Alasna bihubbikum, bihubbiki, bihubbi, bihubbika. Adakah kami ini bukan termasuk kekasihmu ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Kon, antum ashabi, ureuëng droen sahabat lôn." "Man kekasih droen thon ya Rasulullah?" "Umat lôn nyang zahir, nyang lahé bak akhé zaman. Mereka tidak pernah merindu, mereka tidak pernah tahu tentang diriku, tetapi sepanjang malam dia merintih, menangis untuk merindui diriku. Até awaknyan sabe-sabe hana aman meureumpok ngon lôn, ingin jimeureumpok ngon lôn. Dan ilôn pih cukup rindu lôn keu awaknyan. Cuman, karena usia lôn hana mencukupi untuk bertemu dengan awaknyan." Nyan neupeugah lé Rasulullah ngon sahabat. Watée Nabi ka keuneuk wafeuet, Nabi juga mantong neupeugah geutanyoe. Neuteubiet Nabi dari alam barzakh, Nabi geutanyoe. Nyan na kitab nyoe hana kupeungeut droeneuh. Berarti meunyoe lôn peungeut droeneuh, ilôn lôn peungeut droe keudroe. Saya pengkhianat namanya. Oleh nyan, watée Nabi lheueh geutanyong-geutanyong bak uroe kiamat, di saat mahkamah Allah terbuka, di saat Allah geuneuk sidang manusia, hanya satu manusia yang berada di samping mizan. Hana jeuet tamong ureuëng laén. Manusia pilihan Allah, geunaséh Allah, itulah Muhammad yang mendampingi kita di saat kepribadian geutanyoe geusidang lé Allah. Han jeuet toe ureuëng meusidroe. Luqmanul Hakim geujaweueb bak aneuëk, haba Luqmanul Hakim mantong na dalam Al-Quran, "Ittaqu yauman la yajzil waladu ala walidih." Hai aneuëk meutuwah, kaingat beugét, beuyo gata keu uroe kiamat, karena bak uroe nyan tidak ada pertolongan siapa pun. Seorang ayah tak bisa membela anaknya. Seorang anak tidak akan pernah mampu untuk meluruskan permasalahan ayahnya. Hari apa, kata aneuëk Luqmanul Hakim, hari apakah itu, wahai ayahanda? Luqmanul Hakim neujaweueb, "Yaumul qada." Uroe kiamat, hai aneuëk meutuwah. Nabi Muhammad geudong bak mizan, geusaksikan persidangan geutanyoe. Tidak ada yang bisa membela kecuali Rasulullah. Meunyoe i donya nyoe ureuëng kaya-kaya bermasalah dengan negara, di saat dia itu di persidangan, ada orang-orang yang bisa membela, bisa membeli pengacara. Tapi bak uroe kiamat, tidak ada pengacara di hadapan mahkamah Allah, kecuali hanya Muhammadlah yang diizinkan untuk membela orang-orang yang berhak mendapatkan pembelaan. Timbul pertanyaan, adakah geutanyoe ureuëng geubela lé Nabi, ataupun tanyoe ureuëng nyang han geubela lé Rasulullah? Nyoe nyang jaweueb teungku droe teuh. Gob nyang jaweueb, yang bisa menjawab ini adalah pribadi geutanyoe. Ka. Óh watée Nabi geuneuk bela, adakah Allah mengizinkan? Al-Quran menjawab. Peue geujaweueb dalam Al-Quran? "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Wahai Muhammad, apapun yang engkau kerjakan pada hari ini, aku ridha. Aku sebagai Tuhanmu, aku akan mengizinkan pembelaan, wahai Muhammad, kepada orang-orang yang engkau sayang. Itulah kasih sayang Rasulullah. Tidak cukup di situ, mak meutuwah. Kon ék nan kasih sayang Nabi. Keuneulheueh, itulah yang dikatakan dengan syafi' yang sebenarnya. Memberi syafaat bantuan yang sebenarnya. Pat, bak ulée tutoe neuraka Jahannam. Tanyoe lheueh geusidang inoe, ka seuleusai mandum, tajak keudeh kira-kira 500 thon peurjalanan. untuk meureumpok ngon ulée tutoe Siratal Mustaqim. Di sinan Nabi geujak dong, geujak preh, geujak mohon, geujak klik bak Allah, semoga Allah menyelamatkan kita daripada api neraka. Pakon Nabi brat that geujak klik? Karena neuraka, hai mak meutuwah, geupeugét lé Allah keu watée uroe kiamat. Neuraka dari hari ini, dari dulu sampai sekarang, bahkan sampai dengan selama-lamanya, apinya terus menyala. Malik Zabaniyah hana tugaih laén keucuali geujaga apui, Teungku, bék le. Nyan tugaih gobnyan. Tutoe neuraka geupeuduek ateueh lidah neuraka. Inan tutoe phon sampai trok keudeh, blah deh, Teungku, barô syeuruga. Jiôh that peurjalanan. Seudangkan tutoe neupeuduek di ateueh lidah apui. Ukuran raya apui, apui dimiyueb, diék u ateueh, ibalot tutoe neuraka. Nyoe meuseu tapeugah nyoe tutoe, apui dari miyueb iék keunoe, dari binéh jih iék keunoe. Meuglông apui di ateueh tutoe. Geutanyoe beujalan di bawah terowongan api. Di ateueh ulée geutanyoe apui, sampéng kiri kanan apui. Nyan di ateueh tutoe nyan, jangankan taneuk pakai sipatu, meusilop, Teungku, hana. Neuci bayang dum na tutôp, soe keuneuk tulông, meunyoe kon geutanyoe geupeuamphon desya lé Allah. Maka sudah cukup kita berkhianat. Hentikan pengkhianatan itu, karena akan membawa sengsara kepada geutanyoe. Peue teuma pengkhianat nyan? Kita menzalimi apa yang diperintahkan oleh Allah. Maka bak watée nyan, nek-nek geutanyoe, watée geubeuet-beuet baroe jih, bak geudeungoe kisah nyan geupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar, nek geutanyoe punya hati untuk meminta pertolongan Allah. Akhirnya keluarlah satu selawat, yang selawat nyan hana pat laén, tok na bak ureuëng Aceh. Na seulaweuet nyan, seulaweuet jameun. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi. Disinan neupreh, wahai Muhammad, keu kamoe umat syafaat neubi. Ya Habibi, ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat neubi. Disinan neupreh, wahai Muhammad, keu kamoe umat syafaat neubi. Hana pat meungadu, tok bak Rasulullah nyang na pat tahôi talakée bantu. Pakon geutanyoe sampoe ngon uroe nyoe mantong tapeugét malée ya Rasulullah? Neupike lé droe Nabi teunang geugeungieng geutanyoe inoe? Meunyoe geutanyoe selalu dalam dosa, geutanyoe selalu berbuat masalah, adakah kita tidak sadar? Ho geumé muka Rasulullah singoh. Ci neubayang mak, watée Allah Taala geutanyong bak Nabi, "Hai abang meutuwah, neuci bayang." Allah Taala geutanyong bak Rasulullah, "Muhammad, benarkah itu umatmu?" "Benar, ya Allah." "Kenapa dia banyak dosa, wahai Muhammad?" Ho geumé muka keu Nabi Muhammad, meunyoe geutanyoe tajak keunan peunoh deungon dosa. Wahai para pemuda, bék lé ngon lalée adoe meutuwah, bék lé kamoe judi ngon judi online. Malée that Rasulullah deungoe, bék ka sayang keu lôn. Lôn hana peue-peue, hana ka sayang, adak ka sayang that lôn lagée droe keuh. Ka hana ka sayang keu mak keuh, hana ka sayang keu yah keuh, ka sayang mantong keu Rasulullah. Di mana akal waras geutanyoe? Tanyoe teungoh uroe kiamat akan bertemu dengan Allah, bertemu dengan mahkamah Allah. Di hadapan Rasulillah, geutanyoe taklik talakée meu'ah. tiada guna karena Allah telah menjawab, "Ittaqu yauman la yanfa'u nadimin." Jangan pernah kamu menangis pada hari ini. Air matamu tak berguna di sini. Kenapa engkau tak menangis waktu di dunia sana? Neupeugah lé Allah, pakon han idéh kaklik. Uroe nyoe adak kamoe that hana arti, hai hamba meutuwah. Meunyeusal geutanyoe teungoh. Peue arti teungku peunyesalan? Maka kepada adik-adik remaja, kepada mak-mak ulôn tuan, kepada ayah-ayah ulôn tuan, hentikan yang namanya kesalahan. Hana mungken lôn jak atô saboh-saboh. Peue-peue salahnya? Karena kita tahu sendiri mana yang salah, mana yang benar. Tetapi karena setan dan nafsu telah duluan bermain dalam até geutanyoe, sehingga kita tidak bisa melawan yang namanya kejahatan. Man kiban cara biar ngat seulamat? Na cara bék yo neuh. Meunyoe memang kita kepingin menjadi orang baik, Allah selalu saja membuka pintu kebaikan. Mana pintu itu? Geutanyoe taneuk jak, nyang teuh pintoe nyan. Pintoe ileumé syedara meutuwah. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang baik selalu saja Allah Taala pilihkan dalam kelompok orang yang mencari ilmu agama. Orang yang sudah tidak baik dalam pandangan Allah akan Allah Taala biarkan istighaluhu bima la ya'nih, terlalaikan dengan perkara-perkara yang hanya permainan dunia semata-mata. Lalée tanyoe ngon piasan nyang hana faedah. Semoga syedara meutuwah, tanyoe beugeuntueng lé Allah Taala dan keuluwarga tanyoe dalam ureuëng nyang teuleubeh, ureuëng nyang geupiléh dalam ileumé agama. Bék roh tanyoe syedara meutuwah, ureuëng nyang geupeumeukleh lé Allah, ureuëng nyang memang bermasalah dengan ileumé agama. Bék sampai lagée nyan. Nyan aéb nyang cukup rayeuk inoe donya sampai trok uroe kiamat. Nyang ulôn tuan hormati, Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan. Nyang ulôn tuan muliakan, banmandum Teungku Imum Mukim nyang hadir nibak malam nyoe. Nyang ulôn tuan hormati, bandum Teungku Keuchik nyang na dalam gampông geutanyoe, serta Teungku Imum Gampông, Bendahara Gampông, Sekdes Gampông, dan juga segenap para orang tua, tokoh-tokoh masyarakat nyang na dalam keumukiman geutanyoe nyoe. Nyang ulôn tuan muliakan, kepada Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan segenap muspika nyang berhadir nibak malam nyoe. Nyang ulôn tuan hormati abang-abang daripada anggota Dewan Perwakilan Rakyat, baik DPRK ataupun DPRA yang telah berhadir nibak malam nyoe. Istimewa kepada mandum para remaja-remaja masjid yang alhamdulillah pada malam hari ini kalian dilantik menjadi anak-anak emas di atas permukaan dunia. Artinya manusia-manusia pilihan yang Allah Taala pilihkan untuk mengurus tempat bermujahadah kepada Allah Taala. Wahai para remaja masjid, kalau seandainya kita ingin membicarakan di ateueh peue teuma nyang geutanyoe rasakan bak malam nyoe, sebenarnya para panitia tidak memilih ureuëng droen jeuet keu remaja masjid. Kalian adalah dipilih oleh Allah, hasil daripada seleksi manusia-manusia terbaik yang na dalam ranah lingkungan geutanyoe. Allah telah memilih kalian menjadi orang yang mengurus rumah Allah, artinya mengurus tempat ibadah. Artinya, kita jangan melihat kekurangan-kekurangan yang ada pada aneuk-aneuk tanyoe. Nyoe ilôn kon kuat pujoe awaknyan malam nyoe, tapi lôn peugah lagée nyan. Sebenarnya kita patut iri, kenapa kita tidak terpilih? Kenapa orang itu yang terpilih? Masalah awak nyoe na kesalahan. Semua manusia punya salah, tapi Allah Taala masih punya pilihan terhadap orang-orang yang ingin diampuni oleh Allah. Tameuharab bak Allah, tamohon bak Allah, ureuëng droen nyang terpilih menjadi remaja masjid malam nyoe, bék geuistidraj lé Allah. Artinya, jangan nampak mulia di dunia, tapi kita akan sengsara nanti pada hari kiamat. Kiban makna biya, geutanyoe nan tok bak remaja masjid, tapi masjid nyoe hana terurus. Terurus ngon peue? Terurus putra nyang peureulée taurôh. Taurôh lé geutanyoe, tanyoe geulantik keu pengurus, buatlah rasa nyaman kepada orang yang beribadah di dalam rumoh Allah, dalam masjid yang mulia nyoe, dalam masjid kebanggaan geutanyoe. Persiapkan fasilitas untuk kenyamanan orang beribadah. Makmurkan masjid, maka akan Allah Taala makmurkan kehidupan geutanyoe di dunia dan di akhirat. Kepada adik-adik, para pemuda, para remaja, putra dan putri yang telah terpilih. Saya ikut bangga dengan pemilihan dan pengangkatan awak droe nibak malam nyoe. Pakon ikut bangga? Karena bak malam nyoe saya dipertemukan dengan orang-orang hebat. Meunyoe uroe kantô ramé ureuëng, sabab sép gaji. Meunyoe peusuroh rumoh sikula, malam nyoe meuninggai teungoh beungoh na kantô. Tapi untuk remaja masjid, saya kalau bisa berpesan, wahai adik-adik meutuwah, uroe seumeujid nyoe beubeureh. Peugöt masjid beuaman, beulagak, bersihkan. Artinya, buatlah rasa tentram, rasa damai, rasa sejuk bagi orang-orang yang akan menghadirkan diri dalam berjamaah dan berzikir kepada Allah. Beuna kegiatan, bék rugoe pengangkatan malam nyoe. Beuna kegiatan kemasjidan, tingkatkan pengajian majlis taklim. Para remaja masjid beuna beuet khusus. Óh lheueh nyan para pemuda nyang sebaya deungon ureuëng droeneuh peugöt beuet. Óh lheueh nyan neuundang mak-mak droeneuh, ayah-ayah droeneuh, ngat meuhi droeneuh ureuëng berguna dalam dunia nyoe. Berguna geutanyoe. Uroe nyoe, mulai malam nyoe, ureuëng droeneuh resmi bekerja di rumoh Allah. Bak soe neucok gaji? Bak Allah Taala. Bék neujak harab daripada celeng masjid. Bék. Bék treuk bang gara-gara pakon ka tem gah 500 ribée gaji sibuleuen. Nyan mumang waka. Meunyoe kira-kira reuncana neuk pajoh péng seumeujid malam nyoe treun, pulang SK. Bék mita-mita masalah lam donya nyoe. Han troe deungon péng seumeujid. Pakon meunan Nabi neupeugah, le meunan keujadian. Dan bék malam nyoe lantik-lantik tok buet tan kuriwang ukeue kupasoe keu lampang. Bék kajak umang-umang droe keu igoe lôn. Hék teudunggu nyang bak takjak bak acara nyoe, hék. Karena hék nyang keujeuet kadang-kadang bri gen teuma. Maka lam kawan ureuëng droeneuh na nyang alim, na nyang woe di pesantren. Lam kawan ureuëng droeneuh na mahasiswa, lam kawan ureuëng droeneuh na ureuëng niaga. Coba bermusyawarah dengan benar. Bék lé saling menyalahkan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Maséng-maséng punya tugaih droe, tapi tujuan geutanyoe saboh, makmurkan masjid. Nyang inong beuna tugaih, nyang agam beuna tugaih, bék meu'en jak céng inan lam seumeujid. Bék gadôh peugah dah hana peureulée. Nyoe teuntariwang ukeue, nyoe ikeue nyoe beukana bungong, meunyo hana, rugoe na inong. Oh, keunong. Bék ka pula bak peulinco inoe han teuho mubloh pih. Beunalah kegiatan-kegiatan yang dapat untuk takalon keindahan. Semoga nyang lôn peugah nyan paham. Bék na irumpok na ék ticak lam seumeujid. Tiep uroe geutanyoe beuna kegiatan, rumoh geutanyoe inoe di masjid. Dan óh watée ka tapeugah lagée meunoe, bék treuk ka na masalah barô lom. Hai peue masalah barô, kakak duek musyawarah hai dalam masjid. Aneuk inong, aneuk inong gob, aneuk agam, aneuk agam gob. Teuka tanyong lé ureuëng nyang hai peue awak kah ni teuh na kawoe-woe. Hana ka deungoe geupeugah lagi ama ureuëng nyang duek rapat beuseuring seumeujid. Bék nyang mita posisi aman nyoe. Ha, nyan ka lheueh tangieng palaén. Remaja masjid, payah peudong peulami keu seumeujid. Beugöt, oh, hana kuduku. Pokok jih ka keu meunan. Nyan hal-hal nyang lagée nyan bék lé teujadi di mana-mana. Dan nibak malam nyoe, lôn atas nama pribadi mengucap terima kasih kepada mandum mak dan ayah nyang ka berhadir nibak malam nyoe, dan nyang paling istimewa kepada adik-adik dari yatim yang telah berhadir keusaat nyoe keunoe di ateueh panggong nyang mulia nyoe. Nyang meurasa hana mangat bak lôn bacut nyoe, kupeugah laju bék breueng-breueng lam até kuntreuk dan bék roh kupat sira kuwoe. Nya kah? Nyang nan mak kah? Berarti lôn peugah laju beutrang-trang, keupeue teuma pikeran ku sampai trok jinieng tu. Tujoh boh gampông malam nyoe aneuk yatim han trok tujoh droe. Leupah tujoh droe. Memang hana aneuk yatim ngon daerah nyoe? Ha? Ramé aneuk yatim? Mang pakon tujoh hai? Nyang laén ka meuninggai. Kon neujaweueb nyoe pikiran kontrol nyoe paléng kudang kupeugah nyoe. Nyang meunan singoh kupeugah haba Sigli, bék sampai kupeugah Sigli meunan singoh. Pakon tujoh droe malam nyoe? Nyang laén hana meurumpok jak, ha. Kon nyan nyang ka keuh. Tapi beuteupeue lôn malam nyoe hana puah. Seudeukah ata jatah neujok keu lôn hana payah neujok lé, neubagi mantong keu aneuk yatim nyang tinggai. Meu'ah beurayeuk, bingkeng goe droeneuh biya, kon bingkeng, kayue peuleumah. Mayah na mangat sagai kamoe panitia, ka treuk tajép kupi lom na aman. Nyang lôn neuk peugah mak kon, kiban peurasaan aneuk yatim laén nyang hana tapeuék keunoe. Nyoe meu'ah beurayeuk. Na aneuk-aneuk yatim laén dum nyang hana sempat ék keunoe malam nyoe. Kalau seandainya mereka bertanya pada teman-temannya, "Kok kita tak dipilih?" Seolah-olah geutanyoe malam nyoe piléh gaséh. Bunoe na lôn tanyong memang, dan jawaban nyan ka na, dan peureulée lôn jaweueb nyoe, meu'ah panitia beurayeuk. Bék timbul permasalahan dalam masyarakat, beurayeuk. Sabab biasa watée lôn jak lôn aneuk yatim ramé-ramé dan lôn peugét syarat, barô lôn jak padub beuna aneuk yatim paléng kureueng 20 droe. Meunyoe hana aneuk yatim 20 droe teupanggong, insya Allah Taala, minyeuk mata ka lôn boh, lôn woe hana payah intat. Memang target lôn uroe nyoe lôn jak meurumpok ngon aneuk yatim. Ngon ureuëng droe hana payah kok meurumpok, lôn teuntée jeuet keu syedara. Meu'ah, nyoe lagée nyan, lôn lagée nyoe. Uroe nyoe ka lagée nyoe lôn mudeb. Man hana neukira saudara keu kamoe biak, lôn kira. Meunyoe ureuëng droe neutem meusaudara ngon aneuk yatim, neutem meusaudara dengan fakir miskin, kita bersaudara. Saya tidak mau menjadikan pribadi saya pengkhianat di hadapan Rasulillah. Nyoe lôn jak-jak lawét nyoe sakét makét lôn rasa, insya Allah ék lôn saba geubri lé Allah. Lôn tipe sagai reuncana lôn. Udeb lôn nyang padub-padub masa teuk ukeue nyoe meunan udeb. Lôn keuneuk jak meurumpok ngon aneuk yatim ubé-bé meurumpok. Peue teuma istimewa that aneuk yatim nyan, Nabi, ya? Allah na ayat khusus dalam Al-Quran. 23 kali Allah menyebutkan nama yatim fakir miskin dalam Al-Quran. Berita aneuk yatim, berita yang viral dalam Al-Quran. Kiban di antara laén, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Apa yang akan kita jawab nyoe kejadian malam nyoe? Peue tajaweueb, syedara meutuah? "Yas'alunaka," akan Allah Taala pertanyakan padamu, siapa dirimu, siapa yang pernah tinggal dalam dunia. Apa pertanyaannya? Yatima wal masakin. Allah geuteumanyong pertanyaan khusus, singoh uroe kiamat na pertanyaan khusus. Kiban geutanyoe taurôh aneuk yatim dalam gampông? Kiban tapeutimang fakir miskin dalam keususahan? Nyoe pertanyaan nyoe. Bék neupike droe nyang gasien-gasien hana yum neuh. Rayeuk that geuboh yum di Allah. Gara-gara na ureuëng gasien dalam donya nyoe, gara-gara na aneuk yatim dalam dunia nyoe, akhirnya hiduplah peradaban yang pernah diciptakan oleh Allah melalui Rasulillah, rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad, ayah daripada para yatim. Muhammad adalah saudara daripada fakir miskin. Nabi Muhammad geulantik droe keudroe, "Sayalah yang akan menjaga fakir miskin, dan aku titipkan mereka pada dirimu semuanya, wahai para sahabat." Watée Nabi neuneuk woe lakée idin, di antara pesan Rasulullah, "Jaga istrimu, jaga anakmu, jaga salatmu, jaga utangmu, jaga amanahmu, jaga anak yatim. Mereka adalah anak-anakku. Jaga saudara-saudaramu, mereka adalah saudaraku." Itulah fakir dan miskin. Dan Nabi berpesan, "Wahai Ali, lôn peuingat bak gata, tulông jaga Fatimah, dialah putriku yang paling aku sayang." Kan hana sayang keu aneuk laén, tapi Nabi neupeugah, "Fatimah Ali, nyan Fatimah nyan darah lôn. Wahai Ali, lôn peusan bak gata, jaga Hasan dan Husein. Hasan dan Husein adalah cucuku, dan jaga anak keturunan mereka. Wahai para sahabat, lôn peuingat bak ureuëng droe mandum, lôn ka lôn woe, lôn woe, lôn hadap Allah. Singoh uroe kiamat akan tapeutupat urusan. Siapa yang tak sayang kepada keturunanku, siapa yang tak sayang kepada darahku, maka kalian akan berurusan dengan azab Allah." Dan Nabi nyang brat geuteukan, di antara aneuk yatim, na aneuk yatim keuturonan Rasulillah. Artinya aneuk Said-Said, aneuk Syarifah-Syarifah nyang na di ateueh rhueng dunia nyoe, mereka itu titipan. Di antara para yatim, ada yang paling disayang lé Rasulillah, Itulah aneuk yatim daripada kalangan zuriet-zuriet droe keu Rasulillah. Maka nibak malam nyoe, lôn amanah ngon aman lôn. Meunyoe peureulée taduek, taduek siat treuk. Ataupun meunyoe na mantong na ketua pemuda nyoe ka teuntée malam nyoe, mandum ketua pemuda na inoe masjid. Sabab roh dalam pengurus masjid. Hai aneuk muda meutuah, mandum-mandum para remaja masjid, siat treuk taduek siat lheueh acara nyoe. Neuci bileueng siat aneuk yatim di gampông droen padum droe. Malam nyoe jeuet ataupun singoh beungoh, harus tersampaikan apa saja amanah nyang pernah tajok ka, nyang ka lheueh tajok keu aneuk miet nyoe sayoe. Paki aneuk yatim laén, nyang ka jeuet lôn peusan sabe bak para panitia. Meunyoe han sép aneuk yatim di gampông droeneuh, neujak jok aneuk yatim bak gampông laén, ubé-bé ék neutanggong. Nyang han ék neutanggong lé ureuëng droeneuh, neupeugah bak lôn, insya Allah, lôn meunyoe hana mampu lôn tanggong keudroe lôn, akan lôn lakée bantu bak saudara-saudara yang hari ini sudah mau untuk bergabung membela mereka. Artinya, kadang-kadang na cit mak gampông-gampông nyang hana keumampuan. Peue soe tuoh lé krisis nyang na dalam gampông. Maka malam nyoe, siat neubileueng siat awak nyoe keu lôn akan tacoba sempurnakan. Oh, meunyoe memang ata nyan ka lheueh neupersiapkan lé droeneuh. Sabab bunoe mak, kon dit nyoe lôn jaweueb bék na deuet panitia treuk. Dan di awak droe keuh bék teuku geureutak bunoe kayée kaju kon. Nyang ubé buet bunoe bela keuh bék hana ka teuho tuju. Pasti akan ada pertanyaan. Ureuëng nyoe ka lheueh geujaweueb, lôn tanyong pakon dit that awak nyoe. Tujoh boh gampông pakon dubnoe sagai aneuk yatim. Geujaweueb lé ureuëng nyoe, "Abiya, malam nyoe secara simbolis karena mendadak. Mungkin lôn maklumi karena le kegiatan-kegiatan laén mungkin akhirnya hana sempat geupeugét persiapan untuk ukeue hanjeuet lagée nyoe." Nyoe teumasok tugaih remaja masjid. Bék hana peue-peue remaja masjid, uroh aneuk yatim nyang na dalam keumukiman masjid nyoe. Nyoe tieb saát beuna santunan inoe masjid. Mak meugang nyoe, beuak nyoe remaja masjid nyoe. Nyoe mandum remaja masjid ramé lôn kalon nyoe. Nyoe awak droe keu malam nyoe kupeuwajéb, sie sikilo sapo. Geusoe, ka aneuk yatim. Uma hana péng, Abiya, bék na peuwajéb barang gaho. Meunyoe hana péng, kirém nomor rekening, ngon kukirém ijin ngieng, sabab inoe ka bih papa ureuëng. Hana lé péng keu ureuëng sagoe nyoe. Pakon neupeugah meunan, Abiya, ingat-ingat. Kon kriet, karena ka biasa liet. Kriet hana, man liet ka iduek. Sehingga han that ingat. Oh, na i kamoe meusantot. Nyoe kali nyoe awak nyoe beumakmu. Uroe raya nyoe aneuk yatim inoe lam sagoe geutanyoe lam gampông nyoe beuna ureuëng uroh. Soe uroh? Remaja masjid. Nyoe kamoe tugaih lah, bak nyoe ka hana peue tugaih. Ha, mi meunan na peugah, droe mi le-le that tugaih, biar hana peue kutreun malam nyoe. Oh, mé SK keunoe kuduek lôn. Meunoe payah tapeugah haba ku. Seubeutôi jih sigohlom talantik bunoe tageureutak ilée. Nyoe lagée nyoe, lagée nyoe tugaih, ék kateurimong, meunyoe hana treb. Ngat tamita ureuëng laén, udeb lam donya nyoe memang hék teungku. Meunyoe hana hék sapeue, kiban cara talakée hak geutanyoe singoh uroe kiamat? Hana mungken. Dan bak malam nyoe, nyoe ka teuingat lôn, nyang pai keu lôn nyoe po nyoe céléng. Ha? Ha, na ureuëng jok céléng bak lôn. Ha, péng gri dalam. Keupeue Abiya céléng nyan? Sebagaimana nyang ka lheueh diberitakan padum-padum uroe nyang ka u likot, meunyoe gohlom sempat neubaca, berarti nyoe ka lôn peugah, lôn teungoh lôn grak rumoh aneuk yatim di Tangsi. Lôn peugah profil bacut, meunyoe neuneuk kalon profil, silahkan kalon bak BMU, Gerakan BMU WPU, artinya, Gerakan Pemuda Peduli Fakir Miskin, Aneuk Yatim, artinya beudah rumoh duafa. Nyang brat tapiléh rumoh aneuk yatim. Pane péng, nyoe malam nyoe lôn jak keunoe lôn jak mita seudeukah. Kon keu lôn. Lôn na aneuk yatim lôn di dayah. Aneuk yatim di dayah lôn nyan aneuk lôn. Bék neupike lé ureuëng droeneuh. Artinya saya tidak pernah untuk membawa celengan amal keu lôn mita péng kepada aneuk yatim nyang na di dayah dan hana lôn jeuet pih. Karena nyan ka lôn tanggong jaweueb ilôn. Cuman malam nyoe lôn hue céléng bak ureuëng droeneuh keu rumoh aneuk yatim nyang na di Tangse, Krueng Meriam Tangse. Meunyoe droen pernah na ék u Tangse, bak binéh glé, Krueng Meriam, gampông Krueng Meriam, na rumoh aneuk yatim padum buleuen nyang ka u likot tutong. Nyang na tinggai thèn, geubeudôh ureuëng gampông kareuna hana teumpat tinggai, kon ubé panggong nyoe, ubeuet bak panggong nyoe, paleng-paleng meunyoe na dari sinan nyoe keunoe. Ubé thèn-thèn, geucok thèn lé ureuëng gampông geupéh keu bintéh, thèn nyang meuhi gét bacut geupéh u ateueh jeuet keu ubông. Meunyoe tarek uroe mak meutuwah, nyang han ilôn pike ilôn, watée trok lôn jak ngieng aneuk yatim nyan, lôn jak saweue aneuk yatim nyan, na bayi saboh lam rumoh nyan, artinya mantong balita, kulét jih ka leumbam-leumbam. Pakon leumbam? Kareuna tutong seuuem nyang itot lé mata uroe. Kiban lé keujadian? Lam uroe tarek, bintéh thèn, ubông thèn, aneuk miet inan geupeuéh lé mak, peureséh lagée tapeuéh ureuëng dalam open. Takot-takot aneuk nyoe singoh pusoe-soe keudeh bermasalah. Maka dengan secara serentak, kamoe sepakat untuk kamoe buka donasi kepada rumoh nyan dengan biaya lebih kurang 60 jutaan. Rumoh pakriban neupeugah dah ya, rumoh permanen. Sabab ramé ureuëng di dalam sehingga tapeugah permanen. Nyoe payah lôn peugah supaya bék salah pemahaman. Nyan pat di gampông Lam Nga, meuhana salah lôn, Jalan Krueng Raya keudeh toe neuheun, teungoh tapeugah di saboh. Inoe di Aceh Rayeuk. Meunyoe neujak keunan ataupun na pengurus BMU lam kawan nyoe, lôn hôi Teungku Aceh, na gobnyan pengurus BMU inoe, meunyoe neutanyong pat rumoh nyan, kadang-kadang neuk bantu thèn meudua ôt, jeuet, neuseutôt gobnyan neutanyong bagaih nyan, na gobnyan inoe. Rumoh ka dua uroe ka tameuli peugét, ka lheueh geupéh boh plang, dan ka lheueh geumulai kueh uruek. Rumoh nyan tapeugét semi permanen. Peugét, ureuëng lam rumoh cuman peuet droe. Ka na péng keu rumoh nyan, Abiya? Ka lheueh lôn tuan jok. Pane péng? Péng lôn mita bak lôn jak seumeubeuet malam. Nyoe lagée malam nyoe meusti lôn jak keunoe. Malam nyoe juga lôn akan lôn pakat. Lôn teungoh lôn mita saudara-saudara. Artinya lôn keuneuk bangkit keulai. Apa yang pernah dilakukan oleh nenek moyang geutanyoe bak masa yang lalu? Nek tanyoe bansa Aceh teungoh geumuprang, geureumpok, beurinfak, geupeudong seumeujid. Lheueh prang Jepang, prang Belanda, prang Jepang, nek geutanyoe sempat geuseumiké. Padahai pasca peperangan, udeb memang penuh dengan penderitaan. Kiban ilée tadeungoe dalam sejarah, watée tabaca sejarah, tanyoe nek tanyoe geumuprang ngon Jepang. Jepang ukuran keujam, breueh kon icok ipajoh, breueh ureuëng Aceh icok ijak ruwah lam laôt. Nyan ban ukuran brok akai Jepang droe jih watée diprang nek geutanyoe. Tapi lheueh pengumuman kemerdekaan, lheueh geupeugét pengumuman lé Soekarno, geudeungoe beurita Soekarno geuneuk jak u Aceh. Nek geutanyoe seumpat geuseumiké ramé-ramé geuh. Ban lheueh prang, mantong cacat geuh, mantong luka bahô geuh, mantong meuri leumbam bak rhueng geuh, ipoh lé Jepang, inong agam seupakat, bék malée bansa Indonesia, bék malée sidroe presiden, nyan óh watée ka lheueh geugabong. Pasca geuseurahkan Aceh, artinya geugabong deungon Indonesia, nek tanyoe ikut bertanggung jawab trok bak tingkat geubloe pesawat. Kon saboh, dua. Trok bak kapai prang geureumpok bloe beureujeih lé nek geutanyoe. Dan kon ék nan tok, demi untuk bangsa Indonesia. Walaupun hari ini berita dalam sejarah sudah mulai agak pudar, mereka mengakui emas yang ada di Monas itu ada emas orang Aceh. Han dimengaku secara jujur. Tang-tang iya ikut tacok pulang. Ha, nunggu pane tacok pulang lé tanyoe ureuëng Aceh, ya geulah, ya geulah that. Peue meudub nan meuh 26 kilo nyang di ateueh Monas. Meunyoe peureulée, malam nyoe takueh lom keudéh u Gumpang. Tak pike that. Walaupun jeulamé droe teutan. Tapi insya Allah, demi bangsa, ureuëng Aceh siap sabe. Aléh pih lawét nyoe tamusyawarah ngon ureuëng siteungoh mumang. Dumpeue seuleusoe. Nek tanyoe ka lheueh geubloe pesawat. Kiban cara geubloe? Geumeuripée-ripée. Dan inilah lôn hak lak ilôn nyang lôn peugah, meunyoe taneuk peugah judul dakwah Rasulillah, han leungkap mandum, karena han teuwatée. Judul nyang na dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Muhammad itu adalah teladan bagi geutanyoe. Kalau kita ingin selamat, teladankan kehidupan geutanyoe dengan Rasulillah. Apa yang perlu kita teladankan bak Rasulillah? Nabi cinta dakwah, Nabi cinta ilmu, Nabi paling benci terhadap kebodohan. Nabi Muhammad siddiq, Nabi Muhammad tabligh, Nabi Muhammad fatanah, Nabi Muhammad amanah. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, empat sifat ini harus melengket dalam jiwa geutanyoe. Apa bahaya daripada pengkhianatan? Apa bahaya daripada kezaliman? Apa yang berbahaya daripada kebodohan? Apa yang bahaya di saat kita menyembunyikan berita yang ada dalam Al-Quran? Rasulullah tidak pernah menyembunyikan berita. Rasulullah setiap saat menyampaikan dengan kebenaran. Putra modal Rasulullah neudakwah dalam dunia nyoe sampai Allah Taala memberi jaminan, walaupun banyak orang sudah tak percaya, dari dulu sampai sekarang masih ada saja orang yang meragukan tentang kerasulan Nabi Muhammad. Allah menjawab, "Hai, tanyoe nyoe ureuëng meuiman payah ngieng bak Quran. Bék tapeuilhab-ilhab droe teuh. Walaupun uroe nyoe kana bahasa Al-Quran tidak relevan dengan keadaan. Al-Quran itu bah kitab kuno, 1500 thon nyang ka u likot, nyang cocok udeb ngon Al-Quran. Uroe nyoe geutanyoe zaman modern. Meunyoe baroe jih masa Nabi Muhammad watée na Quran, watée treun Al-Quran, nyan zaman unta. Uroe nyoe zaman Innova, unta hana tamong bengke, moto Innova na gantoe lampu, bék muma ngabu." Bék neujak kait-kaitkan masalah. Nyan masalah cék, masalah ubit. Allah Taala ka lheueh geujaweueb, watée awak Yahudi jameun han teurimong keurasulan Nabi Muhammad, mereka protes, "Wahai Muhammad, tak perlulah kau berdakwah sama kami. Tak perlu kau sampaikan amanah itu kepada kami. Kita beda golongan. Kamu bangsa Arab, saya bangsa Yahudi. Kamu bangsa Arab, kami bangsa Nasrani. Dakwahmu tidak berlaku kepada kami karena kami punya aturan sendiri. Nek-nek kamoe nabi-nabi cit, bék ka dakwah bak kamoe." Nan teupeue geupeutreun ayat lé Allah. "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nadhira, walakin aktsaran nas la ya'lamun." Muhammad, peue ipeugah-ipeugah. Bék ka peureumeun Muhammad. "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Tidak Aku utuskan kamu ke dunia kecuali kamu adalah pelengkap bagi rasul-rasul yang pernah ada. Aku perintahkan kamu, wahai Muhammad, ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Sampaikan kebenaran itu sampai mereka tahu apa yang sebenarnya berada dalam ketentuan-Ku. Nyan peurintah Allah. Muhammad, dari masyriq sampai trok maghrib, nyan wilayah droe keuh Muhammad. Silahkan engkau berdakwah. Basyiran wa nadhira, kaffatan linnas. Engkau Aku utuskan untuk segenap umat manusia. Semua suku, semua bangsa, mereka itu berlaku terhadap aturan yang Aku sampaikan melalui dirimu, wahai Muhammad. Lagée nyan neupeugah lé Allah, "Basyiran wa nadhira, jangan engkau sembunyikan apa yang Aku perintahkan. Walakin aktsaran nas la ya'lamun." Ramé ureuëng hana jiteupeue beurita nyoe, dan bahkan dipura-pura hana teupeue. Maka lawét nyoe mak, bék teukeujot teuh watée na ureuëng kheun, uroe nyoe ka na ureuëng protes, Al-Quran tidak relevan dengan keadaan. Al-Quran uroe nyoe hana cocok lé, hana cocok lé dengan kemajuan zaman. Itu cuman berita fitnah yang mereka ingin menghancurkan agama. Man nyang peugah nyan ureuëng Islam, nyan Islam munafék. Allah Taala ka lheueh geupeugah golongan lhée macam. Geutanyoe cidong barangkapat. Nyoe udeb geutanyoe. Is azizan au mut syahidan, is ma syi'ta fa innaka maitun. Udeb lagée udeb galak geutanyoe, tapi ingat, bak saboh uroe tanyoe maté. Is ma syi'ta fa innaka maitun. Hiduplah sesuka hatimu, tapi ingat, pada suatu saat engkau akan mati. Nyoe malam nyoe udeb tanyoe. Udeb droe ata droe, nyawöng droe ata droe, nyawöng lôn ata lôn. Tanyoe taneuk udeb nyoe kiban galak tanyoe, nyan terserah. Wahai para pemuda, engkau ingin hidup gaya mana? Terserah, itu hak kamu. Tapi ingat, maitun, bak watée nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah, tanyoe akan maté. Meunyoe malam nyoe tanyoe taneuk peugét droe keu Fir'aun, hana soe tham pulang donya nyoe. Nyan hak droeneuh. Neuneuk peugah droeneuh Tuhan, peugah laju. Tapi Fir'aun kali preman droe ngon Allah, maté cit. Namrud trok bak tingkat ka dilawan agama lé Namrud. Nabi Ibrahim lam apui tiek, maté cit Namrud. Abrahah Preman Abraha, kon ngon guda ijak, gajah iba, ho ineuk jak, ineuk jak phok Ka'bah. Peue teujadi? Wa arsala alaihim tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Lagée keureutah tateut ngon apui jeuet awak Abraha. Neupeugah lé Allah Taala, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Hai manusia, peue han seb? Heh? Nyoe geutanyoe ureuëng Aceh, geutanyong lé Allah. Nyan ngon ijak ie laôt bak thon 2000 uroe nyan, 2006. Watée keujadian di ie laôt keunoe darat, han seb nyan keu peulajaran. Allah Taala geutanyong sabe lam Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Adakah kamu tidak melihat apa yang Allah Taala kerjakan? Bagaimana balasan Allah kepada ashab fil? Dan ashab fil kepada para pasukan gajah di saat mereka ingin menghancurkan Ka'bah. Ka'bah ata Allah. Abdul Muttalib, Abdul Muttalib nek Rasulullah. Watée Abrahah ijak ineuk reuloh Ka'bah, Abdul Muttalib tidak pernah membantah. Abdul Muttalib hana geulawan, tapi gobnyan geuseulamatkan harta droe geuh. Geukheun, "Kubiri nyoe unta nyoe ata lôn. Meunyoe kah kacok ata nyoe meurusan ngon lôn, tapi meunyoe kah keuneuk jak phok Ka'bah, Ka'bah nyan kon ata lôn, ata Allah. Meunyoe beuheueh kah, jak phok," geupeugah lé Abdul Muttalib. Geubeudôh Abdul Muttalib, geucok kubiri, geucok unta, geuwoe u rumoh. Ibeudôh Abrahah, dipaksa droe untuk jak lheueh Ka'bah. Peue alasan ilée awaknyan jak lheueh Ka'bah? Mereka iri, mereka cemburu, mereka takut dalam kemiskinan. Karena banyak manusia datang ke wilayah Mekah untuk berniaga. Pasokan ekonomi terlalu banyak, kekuatan ekonomi ureuëng Mekah banyak. Beungéh Abrahah, iri jih, karena nanggroe jih ureuëng gasien, ha ureuëng gampông, ureuëng lam nanggroe han geujak u gampông jih. Icok keusimpulan, ineuk jak phok Ka'bah. Kiban geubalah lé Allah, "Tarmihim bihijaratin." Beuôk cicém geuyue jak lé Allah. Geuyue cok aneuk batée lam nuraka Sijil, batu daripada nuraka Sijil. Mereka lemparkan ke bumi, mengenailah pasukan gajah. Angoh teungku jeuet keu abée. Maitun, tanyoe akan maté, mandum akan maté. Tanyoe taneuk peugét udeb tanyoe lagée udeb Karun, silahkan. Kiban udeb Karun, harta nyang kana bék iyuek, rumoh nyang kana bék iduek gob. Tanyoe peureulée beukeudroe teumandum, tak masalah. Tapi bagaimana cerita Karun yang sebenarnya? Dia tertanam beserta hartanya. Dan nyan juga ka lheueh tangieng lé geutanyoe inoe di Aceh. Nek tanyoe, kakak tanyoe, keuluwarga tanyoe, Allahummaghfir lahum warhamhum. Wal jannata maswahum. Semoga Allah Taala geujadikan syurga itu tempat kembali keluarga tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Watée lam masa tsunami, harta beserta pemiliknya tertanam di dalam dunia, bahkan sampai dengan hari ini ada harta yang sudah tidak ada lagi pemiliknya. Nyang tajak meuhabéh-habéh, tajak jaga harta nyoe bék icok igob. Jeuet tajaga teungku, meunyoe gohlom maté, meunyoe ka maté soe jaga lom, na harta tanyoe habéh siteungoh tamudeb. Maka melalui pergerakan dakwah nyang na bak masa Rasulullah, Rasulullah neuajak umat, kenapa Islam dulu kuat? Karena sosialnya kuat. Kalau sosial ini hilang, separuh Islam akan menghilang. Buktinya telah nyata. Gara-gara tanyoe tameukalon-kalon siblah mata, han tatem bantu syedara tanyoe dalam kemiskinan, akhirnya le syedara tanyoe uroe nyoe nyang mereka telah berbalik agama. Ibeudôh syedara geutanyoe, tanyoe hana tapeugah gob, ramé teungku, ka takheun ramé. Syedara geutanyoe nyang na di Aceh, ibeudôh iplueng keudéh u Medan, ijak ho laén, ijak tamong dalam agama gob. Pakon? Han ék lé geukheun deuk, takheun lé geutanyoe, man jih mantong deuk, tanyoe kan deuk teutit. Hai bang, hai kak, hai adék, bék lagée nyan bahasa syedara meutuwah. Di saat geutanyoe mampu tapeutheun droe, nyan rahmat Allah, na ileumé agama, na penjaga, na pemberi fatwa kepada geutanyoe. Tapi bayangkan, kalau seandainya ada orang di Aceh, mereka tak punya saudara yang bisa membantu, mereka hidup dalam kelaparan, bahkan kejadiannya sering kejadian bak aneuk nyang terpisah daripada ma dan yah watée jih mantong bayi. Lôn ka lheueh lôn ngieng, di dayah lôn na bukti saboh. Meunyoe neujak keudéh u Jeunieb, neupiôh bak lôn di Jeunieb, di dayah Rohul Mudi. akan saya pertemukan ureuëng droeneuh deungon si Samsul Bahri nyang geupuwoe lé Teungku Haji Umar u Jeunieb, geujak keubah bak dayah lôn. Si Samsul nyang viral bak Facebook jameun, si Samsul nyang viral bak YouTube, dia dari Panton Labu menuju Medan untuk merantau, mempertahankan kehidupan karena tak ada kehidupan di kampung halaman. Akhirnya dia sampai ke Jakarta, trok Jakarta deuk-deuk troe, trok bak tingkat meubuleuen-buleuen hana makanan, hana soe tulông. Itulông lé sidroe Kristen, icok ipuwoe u rumoh, ipeuseumanö, ibi bajée, ibi péng, minggu ukeue imé bak gereja, jih seutia ijak. Bahkan óh watée dudoe, ureuëng geupakat woe jih dalam Islam, dimeusumpah han itamong lé dalam Islam. Pakon? Ipeugah jih hana syara amai dalam Islam. Ini kejadian nyata. Adakah geutanyoe akan rela ke depan, ke depan? Makanya ilôn uroe nyoe neumeudoa beu-ék lôn peubuet mak. Saya tidak ada rencana yang lain. Uroe nyoe nyang na dalam pikeran lôn, ureuëng gasien nyoe, aneuëk yatim nyoe, udeb beulagée udeb aneuëk nyang laén. Meunan cit aneuëk yatim nyang na i rumoh tangse nyan. Taneuk peugöt rumoh jih bacut, layak huni. Nyan siteungoh permanen, nyoe awak nyoe ramé rumoh. Keupada panitia, neutulông jak siat. Soe tuoh kada bak malam nyoe, dubnoe ramé geutanyoe, dubnoe gagah-gagah geutanyoe. Mak, nyoe malam nyoe nyang tamita bak saudara geutanyoe sendiri keu saudara tanyoe. Artinya umat Muhammad peduli kepada umat Muhammad. Cukup sudah pengkhianatan dan penipuan yang tanyoe lakukan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kenapa Islam hari ini begini? Karena banyak pengkhianat di dalamnya. Siapa yang mengkhianati Islam, akhirnya Islam tenggelam daripada kehormatan yang sudah ada. 500 thôn nyang ka u likot, Islam hebat, bendera Islam pat i langét teudong. Tapi dudoe, bendera Islam uroe nyoe ka abéh hanyut dalam grueng. Bendera Islam, artinya kemegahan Islam, uroe nyoe ka mulai meredup. Ureuëng Islam uroe nyoe terzalimi di mana-mana. Kafé ka diilanya ureuëng Islam. Hana yo ilée keu ureuëng Islam. Kenapa? Karena Islam sudah tidak punya kekuatan. Orang Islam hari ini sudah saling membenci. Orang Islam hari ini termakan hoak. Orang Islam hari ini termakan berita fitnah. Ureuëng Islam uroe nyoe sudah tidak saling menyayangi antar sesama. Ramé teungku ureuëng deuk-deuk trok. Meunyoe keuneuk jak kan, nyoe na bukti mantong. Sigohlom deuk rumoh barô, neuseutôt BM ulôn, neujak u gampông, neucingien. Meunyoe nyoe, meunyoe kon lagée lôn peugah, neucok péng nyang ka neujok nyoe, neucok pulang. Ateueh tanoh neujak-jak teungku. Rumoh gobnyan cuma treupah trieng. I dalam langsong tanoh. Meunyoe ujeuen raya, ié i dalam. Leuhop ban saboh nyan. Di ôk rumoh, seubahagian teumpat geumanoe geupeudab deungon plastik watée lôn jak. Begitu menyedihkan umat Muhammad. Adakah Rasulullah ridha lagée nyan keujadian? Nyoe dubnoe ramé geutanyoe. Nyan rumoh saudara-saudara nyang ka na. Droeneuh memang ka lheueh rumoh neuh, rumoh beutôi, meutingkat lom, neupike teudong rumoh nyan. Meunyoe malam nyoe geucok keusimpulan lé Allah, geutarek urat donya nyang timang ngon rumoh droeneuh, nanti malam tenggelam sebagaimana yang telah kita lihat. Memang tameudoa bak Allah, harapan tanyoe bak Allah, bék geubi musibah nyang hana tateurimong. Walaupun musibah nyan ka teuntée keunong keu mandum manusia, tameudoa bék tasaba. Uroe nyoe tanyoe ka na rumoh keu aneuk, tujoe geutanyoe. Nyang tujoe-tujoe geutanyoe soe peugah rumoh hai deungoe. Kadang-kadang geubi bala lé Allah. Lagée keujadian bak masa tsunami, meuribée droe ureuëng payah geuéh di miyueb tenda. Padahal mereka punya rumah mewah dengan harta yang berlimpah. Bék talawan Allah, syedara meutuwah. Fazalikal ladzi yad'ul yatim, pengkhianat dalam Islam ureuëng hantueng aneuk yatim. Ureuëng peudeuk-deuk droe aneuk yatim. Ureuëng hantom bi hiburan keu aneuk yatim. Kalau mereka menangis, berbahaya. Oleh nyan ureuëng nyang hantom bri makanan keu ureuëng miskin, dan itu dosanya besar. Na ureuëng teumanyong jameun bak Syekh Ar-Rumi, "Wahai Ar-Rumi, kami bertanya kepadamu, adakah musik itu haram?" Geujaweueb, "Kalau memang haram, kenapa? Tahukah kalian ada yang lebih haram daripada musik?" Peue teuma nyang leubeh hareuem daripada musik? Neujaweueb, "Suara sentuhan sendok makan dengan piring di atas meja makan, di atas meja makan orang kaya, yang terdengarkan suara benturan itu di telinga anak yatim dan fakir miskin." Itanyoe geupeugah lé Ar-Rumi, Na desya nyang luar biasa raya. Gara-gara lagée nyoe kheueh uroe nyoe nanggroe tanyoe dalam bala. Dunia hari ini sedang menangis, dunia hari ini sedang dalam musibah, dunia hari ini sedang dalam fitnah besar yang belum nampak jalan keluarnya. Corona adalah fitnah. Corona musibah nyang neujok lé Allah untuk geucabot keuteunangan nyang na bak jiwa geutanyoe. Tidak ada orang yang tak susah. Hari ini musibah sedang terjadi. Setahun lebih corona mantong bergentayangan di mana-mana. Geutanyoe selalu saja dihantui oleh perasaan was-was. Kiban hi lé peunyakét corona nyan, susah teungku. Meunyoe meunurot lôn, corona hana mematikan, tapi menggilakan. Meunyoe meunurot lôn, nyan teukudu kubuka internet, kuriset keudroe ku, kungieng hi kiban hi corona gohlom peunoh aja. Kugamba meunoe kon, kugamba meudeh kon, lôn teuingat ku kiban ilée rupa corona meutuwah nyan, kok dia itu begitu masyhur di dunia. Teukeudi cupo corona nyan aneuk dara, padum jeulamé nyang dum noe viral. Na teuingat ni lôn. Soe beurangkat sawa teungku, trok bak aneuk SD peugah corona lagée nyoe. Hana kajak sikula agam, corona. Mandum peugah corona. Makhluk peue lé corona nyoe? Kok mandum ureuëng ya keu jih? Teuntra, budé bak jaroe ngon corona, adé. Hana teudeungoe di ma iko-ko. Polisi, peunjara ubé raya, tapi corona gohlom geutanyoe rot. Sama nyang meureumpok corona, sampai putéh hana teubiet lam peunjara. Geutat jai ka susah ureuëng buet jih. Man nyoe corona, hai nyoe teukeudi nyoe tapeugah kon, pakon tapeunyoe? Donya nyoe pih nyoe, kon pih kon, nyoe keuh nyoe donya. Kiban ilée corona nyan? Donya. Kiban donya? Na pih na, na pih tan, tan pih tan, na pih na. Nyang keubeuna hi, ilôn meubayang meunoe sidroe kucupo. Corona nyan kan, menurut hitungan lôn, jih nyan lagée maom po. Tham, ha? Taneuk peugah maom nyan hana, geutanyoe tayakin, ha. Meunyoe teukeudi tapeugah maom nyan hana, mampu jih pakon yo deuek maom. Watée tajak lam jurông han tawoe-woe, oh, bojak aju ngai cok lé maom, han tareumpok woe. Soe peugah maom? Nek, kiban hi maom? Meunyoe meunurot lôn lagée ureuëng peugah. Lagée hana teupeugah. Kiban hi maom? Lagée ureuëng peugah. Kiban hi ureuëng peugah? Meunurot ureuëng peugah lagée nyan hi. Di tatanyong, kiban ilée maom? Mata mirah. Ubena raya, raya panyang. Étna panyang, tikhan langét. Kiban warna, itam that-that. Dubna itam, lagée arang. Até ikhém pakiban, wah, kubeureuet. Nyang tateungoh ngieng wab nyan, dua muka ka nyan, nyang keunyang maom. Peue hana taturi? Ban khém. Uroe nyoe nyang taneuk peugah nyoe musibah. Uroe nyoe karena kesalahan besar yang tanyoe lakukan, terlalu banyak air mata mereka sudah terkeluarkan. Saboh titék ie mata aneuk yatim rhot ateueh tanoh. Saboh titék ie mata ureuëng gasien ilée bak mieng. Nyan saboh tima ie mata ureuëng kaya gohlom teuntée geupeuamphon desya lé Allah. Kenapa? Karena kita telah membuat hati insan mulia menangis karena dia menderita. Aneuk yatim kon péng peureulée beuh. Nyoe aneuk yatim nyang cék-cék bunoe di ateueh panggong, nyang manyak-manyak dua droe, han tateungoh mumat pih nunggu. Neuci bayang, ubé nan jih ka jeuet yatim nyoe. Nyan ubé nan jih ka yatim. Mak ék kiban geujaweueb até teumanyong. Mak, ayah tanyoe ho? Geujaweueb lé mak ék, "Neuk, ayah tanyoe ka geujak beuet." "Ikah beukateun geujak beuet aneuk beuh?" "Gét mak, icok Quran di aneuk ngeut ibeuet. Lheueh ibeuet itôb Quran. Sadaqallahul azim. Ijak buka pintoe luwa. Mak, hana geuwoe ayah tanyoe lom mak, padahai lôn ka lheueh kubeuet." Han geuklik mak. Oh nyan taneuk karang-karang idroe Nabiya. "Mak, lôn hana kutu'oh karang haba. Nyang lôn peugah nyoe nyang lôn kalon ngon mata lôn. Jai that aneuk yatim uroe nyoe sajan lôn. Lôn kalon keuhidupan awak nyoe beureumacam model. Lôn tanggong jaweueb ubé ék uroe nyoe. Pakon Nabi Yahya droeneuh brat that neupeutimang awak nyoe? Lôn uroe nyoe sedang menyelamatkan negara. Lôn uroe nyoe teungoh kupeuseulamat nanggroe. Han seulamat nanggroe meunyoe hana seulamat agama awak nyoe. Meunyoe awak nyoe reuloh hana jiteu'oh agama, donya nyoe teungku meutamah reuloh. Ho rot reuloh, nanti mereka akan menjadi pengedar sabu. Nyoe teungoh maya, gohlom peureulée péng. Tapi meunyoe panyang umu jih, panyang umu mai, umu jih 30 thon, nyang agam-agam, mai na umu ka 55 thon. Meunyoe mai hana sehat, mai rumoh sakét, péng itan, mai ka diintan rumoh sakét, kadang payah operasi, pat icok péng aneuk meutuwah nyoe untuk dipeuubat mai. Hana bayang droeneuh tanyoe. Pasti mereka akan mengambil jalan pintas karena tak ada anak yang mampu melihat penderitaan orang tuanya. Jangankan mereka, siapa saja mau berbuat kezaliman demi menyelamatkan orang tua, walaupun dengan cara yang salah. Lôn teungoh lôn didik awak nyoe uroe nyoe hidayah, macam model lôn kalon versi. Na nyang ka ikot, na nyang ka panyang jaroe meunyoe kheun hidayah. Ka icok ata gob, keupeue icok ata gob? Adoe deuk i rumoh. Icok péng, ijak bloe breueh. Dudoe geureumpok lé ureueng karena ka tajam jaroe. Mak i han ék geupeureumeun, ayah ka meuninggai, keuluwarga ayah nyang geutem tanggong jaweueb. Mereka itu wali yang lari daripada tanggung jawab. Akhirnya mereka menjadi jahat. Semoga ke depan han lé lagée nyan. Nyoe keu nyoe taci peugét pergerakan. Jaga aneuk yatim, jaga fakir miskin. Berulang kali teungku berita bak media, toke sabé u bibir raya di Aceh. Kenapa? Karena mereka kecewa. Cukup le. Nyoe lawét nyoe puta peugah teuma bak koran, bak media, ho nyang tangieng. Siat berita, ka idrop lé, ka idrop i Medan, ka idrop i Jambi, ka idrop i Pekanbaru, ka idrop i Jakarta, ka idrop bak bandara, di mana-mana. Rata-rata ureueng Aceh. Keupakon ureueng Aceh? Karena di Aceh jai that aneuk yatim. Pajan ramé aneuk yatim? Korban konflik baroesa. Watée konflik baroesa, ribuan nyawa yatim nyang tak terurus di ateueh bumoe Aceh. Uroe nyoe awak nyoe ka rayeuk-rayeuk, mak jih ka tuha-tuha. Lôn na keujadian mak lôn kalon dikeue mata lôn. Nyan pat di Banda Aceh di rumoh sakét Zainal Abidin 2 thon nyang ka u likot. Na sidroe ureueng gasien i rumoh sakét teungoh operasi ginjal beserta gagal paru-paru. Aneuk geuh nyan dimé péng saboh tas. Rupanya jih nyan ka terjebak, ka berlawanan dengan negara. Dia itu menjual barang haram. Icok péng nyan kon keu ibloe moto, icok péng nyan kon keu ibloe Honda, kon dibeurfoya-foya, lagée lagot ata hareuem, icok péng nyan ipuwoe u rumoh sakét. Ikheun watée idrop, ikheun lôn. Ilôn lôn pike soe dong-dong nyan. Teungoh luwa trép mantong, dudoe bak lôn kalon ka gabuk-gabuk. Itanyong dudoe teungoh ipareksa, pareksa dasar. Nyan ho keuneuk mé péng. Ijaweueb, "Lôn silahkan neudrop hana masalah, tapi nyang bék neucok péng nyoe. Pakon? Mak lôn teungoh operasi ipat dalam, bak ruang beudah. Mak lôn gagal ginjal, mak lôn gagal paru-paru. Lôn peureulée péng 150 juta." Soe keuneuk teurimong? 300 juta peureulée péng keu ubat dumpu-dumpu. Soe keuneuk cok péng lam detik nyan? Tapi ata nyan boleh terjadi siapa saja. Kalau seandainya sosial ini tidak berjalan, kejadian kepahitan lagée nyan na hak tarasa sigoe-goe sapo. Allah ka lheueh meujanji melalui Rasulullah, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, kamu itu akan dicabut kasih sayang oleh Allah. Watée geutanyoe le that tapeugét masalah, Allah geuyue peutimang aneuk yatim, Allah geuyue sayang fakir miskin. Nabi ka lheueh geupeupeusan, "Man kafalal yatima," ureueng sayang keu aneuk yatim, "wa li ghairih," ureueng tem bantu peurasaan ureueng gasien. Ureueng gasien ladôm kon péng peureulée, i gobnyan bék tapeuhina lam gampông. Kadang breueh na bak droe geuh, eungkot geuh kadang hana. Maka nyang beudesya geutanyoe tatagun kuah mangat-mangat, icôm bée kuah tanyoe lé aneuk yatim. Geucôm bée eungkot geutanyoe lé ureueng gasien. Tanyoe tacroh eungkot mangat-mangat, tacroh eungkot sie. Ijak angén icok bée nyan ipupot lam rumoh ureueng gasien. Geugeusuek dada, itanyong lé aneuk, "Mak, peue bée mak mangat that? Bak rumoh nyan mangat sabe gob bée kuah, mak." Mak aneuk, mak ureueng gasien nyan, mak aneuk miet gasien geukheun, "Neuk, ka saba neuk meutuwah. Watée mudah raseuki teuh tabloe sit lagée nyan." Neupike droeneuh tanyoe na péng teuh sabe? Hana syara meutuwah. Ata geujok lé Allah. Nyang peureulée geutanyoe gaséh sayang nyoe. Barô jih hana lagée nyoe pakon? Nek-nek tanyoe geumeuripée-ripée, watée geutagon kuah bliek geujak jok ureuëng sampéng rumoh. Sabe-sabe seumarak lam gampông, uroe nyoe teungku udeb maséng-maséng. Leubeh-leubeh ka itamong péng rentenir dalam gampông. Kafé ka dimeusumpah. Allah ka lheueh geubuka rahsia, "Innalladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Kafé dikeureuja sama deungon munafék, dimita péng dalam donya, watée ka na péng, icok péng nyan diinfak keu ureuëng gasien, watée na péng, dipeu-utang keu nanggroe gasien. Peue tujuan? Yusaddu an sabilillah. Dia bukan membantu, dia bukan menginfak, dia bukan sosial, tapi ingin menghancurkan agama Allah di ateueh rhueng dunia. Sesungguhnya mereka ingin memadamkan cahaya kebenaran. Mereka ingin memadamkan dakwah Rasulullah. Tapi Allah ka lheueh meujanji, "Innallaha yutimmu nuruh." Allah Taala akan neupeusempurna nilai-nilai kebenaran nyang na dalam dunia, akan selalu ada dan terus ada. Maka nyoe geutanyoe nyoe uroe nyoe peumaén. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Uroe nyoe masa tanyoe nunggu. Nek tanyoe ka lheueh na masa droe geuh dan ka lheueh geucetak sejarah. Orang Aceh hebat, orang Aceh benar-benar berdaulat, orang Aceh punya kemampuan luar biasa. Akhirnya bisa menundukkan dunia. Nabi Muhammad ka lheueh neucetak sejarah, semua isi dunia, dari langit sampai trok u bumoe, semuanya tunduk terhadap aturan Rasulullah. Kenapa? Nyang geumé lé Rasulullah hanya kebenaran. Nyang geumé lé Rasulullah hanya kasih sayang. Nyang neumé lé Rasulullah akhlak kemuliaan. Nyang neutawarkan lé Rasulullah adalah ilmu peradaban supaya kita tentram dalam dunia. Adakah geutanyoe lari nyoe? Taneuk plueng bak ata nyang geupeugah nyoe. Taneuk geusé daripada nyang ka lheueh geuarahkan dalam agama uroe nyoe. Ék na ék tathée. Allah ka lheueh geujaweueb dalam Al-Qur'an, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Silahkan kamu lari daripada aturanku, kata Allah. "Man a'rada an dzikri," siapa yang lari daripada aturan Lôn, soe nyang han patéh lagée Lôn peugah, peue balasan Allah dalam dunia? "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan," hidupmu akan selalu saja bermasalah. Nyoe teungku teungoh geubalah tanyoe lé Allah. Nyoe corona nyoe gara-gara taplueng bak Allah. Peue teuma taplueng bak Allah? Taplueng bak aturan Allah, taplueng bak huköm Allah, taseumbahyang han tatem, tapuasa han tatem, sabe keudroe-droe tameupake, riba tapeusapat, péng hareuem tacok keu geutanyoe, ramé keuluwarga hana tanggong jaweueb, ramé ayah han geutem jok aneuëk bak beuet, ramé ma han geutem peuseutôt lagée peurintah nyang na dalam agama. Inilah balasan Allah. Lé ureuëng kaya geupeukriet droe geuh, lé ureuëng nyang na iéleumé geuthom droe geuh, lé ureuëng jahé han geutem taubat, lé ureuëng nyang ka beudesya han geutem riwang bak buet taát. Allah neupeugah, "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan," Aku balaskan kalian dengan kesempitan hidup dalam dunia. Uroe nyoe teungku mandum susah. Kiban tapeugah kon, Allah Taala ka geubalah. I donya nyoe, ureuëng nyang han patéh huköm Allah akan udeb susah seulama-lamanya. Seurentak keuh? Dari pusat sampai trok keunoe gaki. Ha? Dari pusat, bèk nam deh, bèk dari pusat, dari utak. Dari utak trok bak aneuk gaki, mandum meungot-ngot lam tuleueng teuh lagèe nyan. Mandum susah, mandum dalam keuadaan aloh-alah. Ureuëng kaya susah, peulom ureuëng gasien. Maka ilôn lôn cok aneuk yatim nyoe keuneuk peuseulamat. Ubé-bé ék lôn peubuet, meunyo sidroe lôn han ék. Tapi meunyo ramé-ramé geutanyoe, insya Allah mak meutuah. Percumalah aneuk yatim nyoe padum droe. Meunyo awak nyoe göt teujaga, insya Allah bansa nyoe akan mulia, akan teuhoreumat. Nyoe kupeugah-peugah aju cupo, kupeugah-peugah aju ilèe ka. Tapi lé kupeugah-peugah nyoe meuhana soe tanggong jaweueb, nyoe keuh nyoe, meusidroe hon kubi ék gubernur, ku ék droe ku. Na pike hon kujeuet. Kuya ku, nyawa nyai ék ka hana lakèe idin maklum. Man soe droe na biya, hana soe ni. Nang keujeuet ilôn pih hana ya, hana kulakèe idin bak awak nyan ku ék. Man ék meunang na biya, talo takana, meunyo meunang beugi. Nang neupike droe meunyo meunang ku. Man soe top droe nyan, ma aneuk yatim ka teuntèe geupiléh lôn. Nyang malèe ku that hana suara han. Meunyo meunang nyoe paki. Hôi jak awak nyoe meunyo meunang lôn. Nang keujeuet meunyo hana meu'oh saoh, Kali nyoe muék jipo bèk neupike pura-pura, neupreh kuintai baliho keunoe gampông. Boh ka meunyoe teukeudi kuék ente piléh. Nyang beutôi. Tapi hana boh serto. Hana ka teungoh beujaya ureueng droeneuh malam nyoe piléh, até malam até uroe ha ka boh 50. Saboh rumoh 50 ribèe yum nyoe. Bèk lé lagèe nyoe, lagèe nyoe. Hana meujan aman. Padahai kan, hai lôn meunoe lôn peugah lagèe nyoe kon keu teukabô lôn. Lôn aneuk yatim. Lôn yatim, pernah yatim. Lôn ureueng gasien. Tapi sabe-sabe gasien teuh, sabe-sabe yatim teuh. Ilôn uroe nyoe na ureueng pajoh bu i rumoh lôn, hana si keuluwarga droe lôn. Percuma lah lhèe lôn sagai. Peurumoh lôn sidroe, aneuk miet lôn sidroe, droe lôn sidroe. Nyan i rumoh. Nyang laén na dewan guru, na aneuk miet dayah. Nyang pajoh bu di ateueh lôn mita uroe nyoe, 150 droe ureueng pajoh bu bak dapur umum. Ilôn peureulèe péng jajan siuroe 1,5 juta. Sabab aneuk yatim i dayah lôn, aneuk fakir miskin nyang beutôi-beutôi ka lôn cok keu aneuk lôn, lôn bi jajan sidroe siuroe 10 ribèe. Man 150 droe, kon 1,5 juta, ilôn peureulèe péng. Nyan teuh beungoh cupo ka, mantri jak dong bak balè lôn, lagèe droeneuh jak cok BLT u Kantor Camat. Awai-awai nyan ilôn péng ôn 10 nyan tiep beungoh beuna. Lôn bagi siôn teupok. Keupeue bian jak jok péng mat? Jai that péng neuh, kon, bèk ijok ata gob. Sabab i dayah lôn kon aneuk yatim mantong, na aneuk miet nyang na ma na ayah. Awaknyan na geujok jajan lé ma lé ayah hai. Bèk meuraheueng-raheueng. Lôn niet lam até lôn mohon bak Allah, deungon mukjizat Rasulullah, mulia Rasulullah, deungon beureukat rahmat, doa ramé-ramé, beu ék lôn bina aneuk miet nyoe. Alhamdulillah, én uroe nyoe gohlom na masalah, ka 5 thon geubri Allah. Óh lheueh nyan bak dapu, eungkôt lawét nyoe meuhai. Nyan ilôn peureulèe eungkôt siuroe 20 kilo. 1 kilo 445 ribèe kadang, kadang 40 ribèe. Rab 800 ribèe keu eungkôt. Nyan gohlom breueh, breueh lhèe boh that teungoh. Na lom nyoe boh, aneuk manyak gadôh kupiah. Bunoe beungoh tabloe seupôt ka trok ilôn. Peue ka? Abiya kupiah na kutuho. That gadôh kupiah ka, nyang ka na kutuho jok. Ka tabloe kupiah. Ban lheueh tabloe kupiah ka ilapor gadôh sikat igoe. Berarti lôn 3 juta, 2 juta 8, 3 juta beuna péng lam siuroe. Man na péng? Alhamdulillah na. Nyang keuneuk peugah, idroe kuduek noe modern, ék kubi bu ureueng 150. Nyan di awak nyoe, sikhan langét i ék pesawat, meusaboh am hana rumpok ju. Nyoe hireuen ku idroe, ku han trok akai ku. Gadôh ipeugah hana péng. Tidak ada nyang kiban na banduai na meujut, Bu. Hai tabi bu ni ti, puma biya nyoe gohlom peungadaan, boh kreh. Boh pajan si peungadaan cupo mikan keu ureueng deuk. Breueh aneuk yatim, tuléh lam peungadaan, peue ilham manusia. Idroe ku hai jah, tuan teupeh-teupeh jadi. Ata pike that keu teupeh jih, tanyoe ka ngoh jantong-jantong tu. Lakèe meu'ah, Pak. Kon keudroe na kukheun, keu ureueng i langét. Sabab hanjeuet kheun-kheun keu gob ku desya. Andai kata lam gampông udeb pikeran beugöt, lé Teungku Keuchik geuduek rapat ngon tuha peuet. Watèe teubiet péng gampông geuseusôn bacut keu breueh aneuk yatim, aman ka? Ka hanjeuet, ka hana program, hana lam kanun, hai teken, boh pui teken polpen bak geutanyoe. Pat di Jakarta ka geujok péng keunoe u Aceh. Trok u kantô camat ka hai teken, ka neujok camat-camat na pasoe lampang. Putra masalah sehingga hanjeuet teken. Meu'ah, kon keu Pak Camat di Aceh kukheun. Pak Camat pat laén. Meunyoe Pak Camat droen bereh. Insya Allah. Neuteken laju Pak, neupet mata uroe kiamat tadong di tanggong jaweueb bacut teupeu. Hana masalah seubeutôi jih. Nyang meumasalah teungku kon ureueng nyoe, tim seh nyang tukang peugöt masalah. Nyoe, nyoe kon ka kubalek-balek. Kiban ya biar neupeugah haba bunoe keudeh, neupeugah nyoe keunoe lom. Hai meunoe, teukutanyong bak ureueng nyoe, boh ka. Seuréng buet, hai seuréng lôn duek-duek nyoe malam nyoe dum neudeungoe nyan, nyan ka ikheun lom. 60 jam habéh ka kheun geutanyoe lah. Hana kukheun. Até meurumpok ngon ureueng nyoe lôn peugah. Hai. Nyoe taci peugöt program sigoe. Ha? Nyoe program 2021. Taci sigoe tasanton aneuk yatim, beuserentak. Masalah. Lôn tanyong bak ureueng nyoe nyang tukang mat-mat péng. Maksud droe Nabi ya, tacok aneuk yatim ban seuluruh Aceh, taci bideueng padum droe siat. Bèk teugeutanyong lé Allah Taala uroe kiamat, bèk ilèe tabantu meutabideueng hana lom. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Meunyoe maté teumalam nyoe teungoh beungoh trok lam kubu, geutanyong lé Mungkar Nangkir, "Padum droe aneuk yatim piatu i Aceh?" Nyoe peue tajaweueb, na tapeugah, "Oma hana kurumpok data lom." Kiban tajaweueb hana meurumpok data bak Mungkar Nangkir. Lôn tanyong, teukeudi meunyoe tapeusapat awak nyoe mandum tamé bak lapangan Blang Padang, nyoe keu beurita. Ha? Lôn tanyong ka lheueh, nyoe teungoh na peutimbangan tameudoa beujadeh. Ngat seumarak sigoe tacok aneuk miet, aneuk miet yatim lam gampông. Aneuk yatim dari Gayo Luwah cukup hawai, ineuk eu meuseujid raya kiban hi, ipeugah na payong raya teuhah geurôi. Bak api ngieng pajan tareumpok jak ngieng geutanyoe, keunak dong i payong nyoe bupah sigoe ipeugah. Meunyoe ta aneuk miet na ma na ayah teudak peumaén kana. Ueh-ueh that teungku aneuk yatim lam gampông. Ngon iteubiet u keudè, ipajoh ayam penyet, iwoe idéh keudè, ipeugah bak aneuk yatim, "Pane ka teupeue, ka teupeue ikah?" "Hana." "Kok mangat keuh?" "Pok, ikah kupajoh ayam penyet bunoe." "Pat ayam penyet?" "Idéh keudè, gèt that keu ureueng meuhib-hib, beureutéh mangat ipeugah." I aneuk yatim ideungoe penyet, eh? Iwoe bak ma itanyong, "Hai mak, ijih kan ipeugah iwoe keudè, peubuet?" "Ipeugah geumé lé mak, ibunoe ipajoh ayam penyet kumangat." "Kiban lé ayam penyet?" "Hana muphom lé kah, ka manok teupunyie." Bangké manok icroh han luwa teukeudeh. Ka geuiem lom nama nyang meutuwah nyan, tiep uroe keunong peungeut bak ma jih. Han geupeungeut lé mak hana bèk, han seudeh lé. Ilôn mak lôn peugah lagèe meunoe kan, bèk meubayang-bayang ku keu yatim droe ku, bèk meubayang-bayang keu yatim adoe ku jameun, bèk lôn bayang keu that keu aneuk yatim nyang tinggai dayah. Bunoe Teungku Fahreza nyang beuet Quran bunoe, nyang lôn duek dua lôn bunoe teungoh peuet-peuet aneuk yatim ku meuklik-klik dua ku bunoe. Gobnyan nyan geuklik, lôn, lôn klik. Pakon lôn klik, watèe lôn kalon aneuk yatim geupeuet keunoe watèe nyoe. Gobnyan nyan geuceurita bak lôn, "Seudeh that Abiya tanyoe jeuet keu aneuk yatim." Ilôn hana kuteupeue gobnyan aneuk yatim. Nak mandai hana geupeugah, hana lôn teupeue. Geupeugah bunoe teungoh duek-duek nyan, nyan teuh lôn meusa-sa inan, geusang bak lôn. "Seudeh that Abiya jeuet keu aneuk yatim deh." Ilôn Abiya kan meuninggai ayah lôn watèe lôn lam kandongan. Lahé lôn u donya ayah lôn ka hana lé. Seudeh that. Watèe nyan hai tanyoe tinggai di Banda Aceh. Watèe toe-toe uroe raya, tanyoe geuundang, hai lôn na sit undangan. Watèe yatim reutak-reutak aneuk miet dang-dang ateueh panggong nyan, hai aneuk miet jot-jot bunoe. Geuhôi geuyue jak u kantô. Hana lôn peugah soe hôi. Bunoe na geupeugah bak lôn soe hôi. Sira tawoe geutijik geujok saka sikilo, geubi péng 10 ribèe. Cukup seudeh lôn Abiya, nonton peugah. Ie mata geubrek-brok geuhôi. Ilôn pih watèe geupeugah geuh nyan tinggai keu yatim droe ku. Adoe droe ku rumpok deuk i rumoh. Adék lôn hana breueh i rumoh. Ilapor bak lôn bang hana breueh i rumoh. Ho kujak, pat tapeuduek jantong lôn. Beungoh uroe raya, malam uroe raya, keuneuk uroe raya, adoe lôn itanyong soe bloe bajèe uroe raya lôn kali nyoe. Hana weueh. Maka kehidupan nyang lagèe nyoe teungku ka brat, meunyoe han tapeureumeun geulaknat tanyoe lé Allah. Nyoe teungoh geubri bala. Kenapa bala ini terjadi? Bizambin. Ma nuzilal bala illa bizambin, hana bala kecuali dosa. Karena dosa terlalu banyak, Allah Taala geubalah geutanyoe dengan kesusahan. Wala rufi'al bala illa bitaubatin. Han gadôh bala nyoe teungku meunyoe han tatem taubat. Maka ilôn watèe lôn duek-duek ngon ureueng nyoe lôn peugah, taci sigoe santôn awak nyoe takira jeuet jak peukini aneuk yatim. Ngat na keumuliaan keu geutanyoe bacut. Tameu'ah desya ngon aneuk yatim. Na ureueng teungku han geujeuet meu'ah desya ngon aneuk yatim malèe geuh. Nyan dum nan akhlak ureueng roh nyoe. Ka tapeudong aneuk yatim ikeue, han geujeuet jak meu'ah. Ya geuh, nya meuri ju desya geuh. Tema, bunoe hana peurintah, tapi keu ukeue-ukeue bèk meunan. Meunyoe teukeudi tameu'ah desya mandum bunoe biah, han meurumpok pidato bagi, hana payah pidato nyan nyang peureulèe. Ilôn lawét nyoe silôn bi watèe keu ureueng meu'ah-meu'ah ngon yatim, nyan keuh nyan dakwah geuh. Tageutuek ulèe awak nyoe geupeuamphon desya tanyoe lé Allah. Ilôn nyang reuncana lôn, lôn keuneuk pakat peugöt program sigoe, beukhusus keu aneuk miet nyoe. Aneuk yatim beupré dumpeue, bajèe uroe raya beuna soe tanggong jaweueb. Lam gampông péng-péng nyan beuteurarah keu aneuk gasien keu fakir miskin. Beujai aju. Beuleu keu awaknyan ngon program peugöt luwöng. Eh, ka ikhem lagoe jih lah. Lagèe aneuk iték bangsa. Dum péng luwöng lam ulèe. Irigasi peureulèe. Tapi meunyoe ureueng hana akhlak, keupeue irigasi? Na keujak hana le-le pilu. Tayue keureuja bak utôh, itôh dan beureuh rumoh, man ka hana mungken geutakonsumen, geupeugöt lé saboh. Ék bèrèh. Pagi neuteupeue biya, hai lôn ka jeuet keu ureueng gampông, ku han kuteupeue. Meunyoe beureujeih lôn duek dayah, hana muphom dayah-dayah. Beusawa 12 meter, até trok bak bangunan. 11 meter teungoh, siteungoh meter trok, ka ipeubloe keu brok-brok. Buet sawa, buet gampông. Kiban buet gampông wah, man jeuet ipeubloe gampông. Oh, meucuk-meucuk taho jih nyan. Bah tanoh. Nyoe ata nyoe tapeurunoe ureueng keu salah. Teutapi meunyoe andai kata göt program, nyoe kali nyoe kukok jai leubeh péng, droe kuweuh ku meunyoe dudoe na leubeh péng. Hai malam nyoe rumoh aneuk yatim taneuk peugöt dipat saboh, payah tahu celeng lam lapangan. Han weueh teuh. Tadeungoe beurita baroesa 4 triliun péng leubeh di Aceh payah puwoe Jakarta. 4 triliun, na tameu'eu cupo péng 4 triliun? Han. Kumangai keudroe. Putéh le that peue peugah haba. Hana ipeuleumah bak droe baroesa. Putéh nak piléh baroesa bang seuboh nak dong bak dong. Bu-bu lakoe han reumpok tagut. Ah, that gura. 4 triliun meunyoe tato dari kilometer 0. Tapeuduek péng siôn-ôn talém. Leubeh péng trok u Medan, nyan péng mantong moto. 4 triliun nyan, 1 triliun 1000 miliar. 1 miliar 1000 juta. Na tameuneuk 1000 juta? Pane teuma peubicara rumoh teuh. Meuteuntoh ribèe rab dan. Jai that-that péng. Tapi rumoh aneuk yatim gohlom le tu. Rumoh ureueng gasien gohlom le. Na meudeh péng leubeh nyan. Kan jeuet ijok bak dinas sosial ju keudeh ngon bak Baitul Mal. Nyoe pat péng jak peugöt rumoh lé keudeh. Hana soe peuingat ngon. Nang ka jeuet ukeue kujak lom keunan. Neupeuingat lé ureueng droeneuh. Bit ma biya na ék. Aku pikir-pikir lom dilée. Kan keu peulaén, sayang keu awak nyoe Pak Hidayah. Andai kata sama-sama tameutanggong-tanggong jaweueb, insya Allah buet nyoe selesai. Nyang na cara geupeugah nan teupeue, Teungku Dayah hanjeuet politik. Pakon kôb göt nanggroe. Boh jipoi nong meunoe ju neukira, droe ku kan cocok lagèe lambak peugah. Teuh kudeungoe haba bak lambak, bah ju bak ulèe ku. Itanyong lé Kente, ikah lambak meunyoe teukeudi na program ibi watèe keu kah putra nyang keuneuk pike. Ilôn nyang na lam ulèe ku uroe nyoe keuneuk duek keu gubernur Aceh. Man meunyoe teukeudi kah jeuet keu gubernur putra the ka peubuet lam nanggroe nyoe, oh hana katuri ilôn ikah. Ikheun lé Kente, putra tugaih kah? SD tan tamat? Peue hana tamat? Nyang meunyoe jeuet lôn keu gubernur, rata saboh kuteuken. Nyang meunyoe trok ureueng mé proposal kuyue tikui bak rueng kuteuken. Ateueh nama na péng ijok bak lôn kubagi keu ureueng gampông mandum. Syarat jok KTP. Meunyoe han sép péng nanggroe-nanggroe kupeubloe keuneuk bi baju-baju sapo ju. Pah irong bak ulèe. Nyang meunyoe meureumpok ngon palamak keuneuk cah sigoe. Boh peue tapeutimang teuma sapeue tan. Nanggroe meugah ubé raya, péng meulimpah jai, ureueng deuk uroe malam. Keupeue péng? Nyan bèk neupeusalah keu po nyoe, neupeusalah keu po jéh beuh. Bèk 'oh watèe ka neupeugah lôn peugah meunoe droe salah muphom. Bèk neujak ancam peumeurintah, bèk neujak kheun keu peumeurintah, bèk neupeusalah ureueng-ureueng nyang ka na dalam peumeurintah. Pakon? Meunyoe sidroe ureueng nyang teumike, hai geupike deungoe. Ubé noe raya nanggroe, dub noe ramé geutanyoe, that hase. Meunyoe hana tameubantu-bantu, tameudoa bak Allah, beujroh geubri ukeue, beuna keukuatan geujok lé Allah. Artinya, tameudoa, beuseuring tameudoa, "Allahumma la tusallit alaina بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هدانا الله وإياكم أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.